Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Atu kan nikhua hi caan chia tuah hla kan theih bantukin a si caah atu ah hin caan chia lawng hmanh si lo, atu kan nikhua hi thlarau lei mangṭam a tlung cang. Thlarau lei ah a liam ciami caan ah biakinn ah Bawipa kan rak thangṭhat i lunglawm tein thawngṭha bia kan rak ngai sihmanhsehlaw atu ah thawngṭha ngaihnak caan a um ti lo i biakinn fuh khawh zong a si ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a caan a kan khiahpiakmi a si caah hla kan sakmi kha ka nunnak ah tuchung hrawng a ra ngaimi cu fiang tein hmu kho u sih law vulei dihlak biakinn a si. Hallelujah! Hallelujah! Kan phaknak kan umnak kip kha biakinn bantuk hman ding kha Bawipa nih a kan timhpiakmi a si caah ni ni ah aa pum kan i pum kho lo na tein biakinn ah minung tlawm te kan ra na tein mi cheukhat cu online in Pathian bia rak ngaimi zong tampi kan um ko lai. Tuzing caan ah online a ngaimi si ko hna usih, hika hmunhma rami si ko hna usih. Atu lio kan caan le kan nikhua kan ram boruak kong ah hin Bawipa nih a thar in thazaang thar pek a kan duh i a thar in thlarau ṭhawnnak hmuh ṭhan a kan duh caah tuzing caan ah kei a salnu zong Bawipa nih hika hmunhma a rak ka thlahmi si. Cucaah cun Pathian bia kan ngaih tikah hin thazaang pakhat te tal ka ngah hnga maw timi ngaih bu in Pathian bia kan ngai hna lai. Keimah zong Bawipa sinah thlacamnak ka ngei i Bawipa minung pakhat tal nih luatnak an hmuh khawhnak dingah Bawipa rak ka hmang ko tiah thla ka cammi a si caah luatnak kan hmuhnak dingah kanmah le Pathian bia kan rak ngaihmi hi ṭha tein ngaih khawh rak i zuam hna u sih. A liam ciami caan ah hin TV salong line i thawngṭha chim ngaimi zong khi thawngṭha chim ngaih zong khi zei ka ti la thazaang ka rak ngah theng lo, ka rak ngai theng lo. Cun online i zoh zong khi zei ka ti lai, kaa lungsi lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih atu kan caan nikhua va ṭhat lo, a ṭhat lo tikah hin salong i thawngṭha lai an rak ratter i a dang a dang a dang an thlen bak ah khin ka nunnak a fak tuk. Ya a dongh tiang in an an hlunh hnga lo timi khi ka nunnak um. Tuzing caan ah zongah hin Pathian bia na rak ngaih tikah khin a dang rak thleng rak thleng hlah. A line dang zong rak thleng hlah. TV ngaihmi na si si le line dang zong rak thleng hlah. Na phone chung na ngaih zongah ei ka fuam lo tiah dang thawng ṭha chim ṭhami um hnga ma tuan tuk zong rak kawl phone hlah. Bawipa nih tuzing caan ah hin thluachuah thar pek a kan duh. Hallelujah! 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 Thiang Thlarau nih daihnak in pe dih hna seh. Hallelujah! Tuzing caan i bia in thiang a rami hi Pathian a duh khunmi thlarau lei thluachuah hmuh a duh khunmi nan si caah a let tampi in Bawipa nih thluachuah thar in pe ko hna seh. Kan thawngṭha chung kan luh hlan ah Pathian sinah thlacamnak kan von nei ta lai. Kan thinlung dihlak Bawipa sinah ap ta hna u sih. Keimah nih awthang in thla ka rak cam lai. Hallelujah Bawipa, a ṭha tukmi ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Kei na fanu nih na bia phuan dingmi ah Bawipa ka Pathian, nangmah nih a ka diarpi lo ahcun Bawipa kaa timhmi zong Bawipa zeihmanh ka chim kho la lo. Cucaah cun Thiang Thlarau chimtu ngaitu karlak ah Bawipa tuzing caan ah a thar in nangmah nih rian rak ṭuan ṭhan. Hallelujah! Bawipa ka Pathian, tuzing caan na bia ngaimi vialte hna nih luatnak hmu dih hna seh. An thlarau mei an mitmi kha Bawipa nangmah nih alter ṭhan law Bawipa thluachuah ṭhan rak pe ko hna. Hallelujah! A zawmi nih damnak hmu hna seh. Lung a dongmi nih ṭhawnnak hmu ṭhan hna seh. Teinak hmu lomi nih teinak hmu hna seh. Luatnak a hmu lomi, thinphangmi, a laumi le aw lung le thei vansang ummi hna nih hnangam daihnak hmu ko hna seh. Na bia kan luatnak a simi kha tuzing caan ah a thar in rak i phuang ṭhan ko. Na bia phuang kho lo ding Satan kan ralpa hnahnawhnak vialte Jesuh min ka doh dih. Hallelujah! Thiang Thlarau Thianghlim zalong tein Bawipa nangmah na bia rak kan phuanter ko. Kan nunnak kan caan kan sining kan zeizong vialte na kut thianghlim ah kan in ap ṭhan. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Cathiang ka von rel colh lai. Phungthluk bia dal 20 le dal li caang hranak. Phungthluk bia dal 20 le dal li caang hranak. Harnak caan ah na der a si ahcun na der taktak a si. Pahnihnak ka van rel ṭhan lai. Jeremiah dal 20 le dal kua caang 11nak. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Pathumnak ah ka duhnak zawnte ka van lak lai. Hosi dal hnihnak caang 15nak binak kha ka van lak lai. Harnak horkuang cu ruahchannak ah kutka. ruahchannak kutka ah ka ser lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak rak kan pek piak seh. Tuzing caan ah tlangtar bantuk in tlangtar ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun harnak caan ah a dermi kan si maw? Harnak caan ah a dermi si lo ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Dawtmi unau hna tuzing caan ah Baibal Cathiang Bawipa nih a kan pekmi harnak caan ah na der a si a si ahcun na der taktak si a ti Baibal Cathiang nih. Taksa in cun harnak caan ah cun der lo awk ṭha lo cu te. Kan der hrimhrim lai, kan har cu te, kan lungre a thei cu te. Covid nih Covid nih a kan sual ral lakah lungre vansang kan um der lo cu minung phung pei a si ti nan ruah kho men. Asinain thlarau lei ah cun hi ba Bible cacang nih a kan fiantermi cu harnak caan ah a dermi na si maw ti si. Kha kan ram, kan thlarau ram boruak, kan sining i check ṭhan hna u sih. Harnak caan ah Bawipa nih zeidah a kan duhter ti si ahcun der lo i hallelujah thlarau lei ah thazaang thar lak ṭhan ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Paul le Silas kha thonginn chung an um lio ah thonginn lawng si lo cungchin bak ah an chiah hna ti si mu. Lamkaltu dal 16 caang 16 in 34 chung kha rak rel hmanh. Chungchin bak ah an chiah hna i an kut kha thir in an ṭem thir in thir in an khih hna i an ke kha hreng in an khenh hna i dawtmi unau hna zeitindah an cawl khawh lai zeitluk in dah an lung a dongh lai natin cu lio caan ah khan e ti Bible ca nih dai tein an um ti lo kha an ngaih a chia ti zong a ti lo an thazaang a der ti zong ti lo zeidah ti ti si ahcun thla an cam i hla an sa ti hallelujah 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 na har lio caan ah thla na cammi khi ko Bawipa nih rak duh tuk cu hallelujah kan nih cu si lo thluachuah kan hmuh ah ramdang i tangka tam deuh a kan kuat ahcun kan hallelujah thang ngai ayo kan ngeih lo tik le thaizing kong kan ruah ahcun oh Bawipa zeitin dah si hnga kan ti kan lu kan i kheuh ṭhan cu si lo Bawipa nih zeidah kan tuah piak harnak caan ah Bawipa nih a kan duh piakmi cu thlacam i hlasak i hallelujah Bawipa thangṭhat ding kha kan duh piakmi si Paul le Silas nih zan ṭim hrawng ah khan ti an hreng khatmi zong ruat ti loin an kut thil zong ruat ti loin hla an sa thla an cam ciammam i revival a tlung ti hallelujah a mak tuk e Bawipa bia khuaruahhar si dawtmi unau hna minung lei Pathian bia cu piang pian peng si minung lei cu kan lung a dongh caan ah khin kan va ṭap i kan lung a dong i zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo kan ti asinain Bawipa nih a kan duhpiakmi cu Paul le Silas nih harnak an ton lio caan i Bawipa sunparnak an langhter bantuk in hi harnak lio ah hin Bawipa sunparnak langhter ding bawk ko Bawipa nih a kan duh cu thlacam lo in kan nih cu tu lio caan ah thawngpang lawng te kan ngai hna Thlak cammi caan pek hna khin kan phone chungah khin thawngṭha chimmi ngaihmi hna khin zeidah kan ngaih tarin lawng te tarin lawng te khoika dah tarin um hnga zei thawngpang dah kan theih hnga nihin cu kan ti tarin a zoh tukmi an nun ka zoh ah khin launak in an khat Kan inn pawng kan inn pawng pawl ka zoh hna i tarin an ngaih tuk i tarin an theih tuk tikah tliknak lawng te khua kan khanpi. A mak tuk natin siamah na ti ve ko cu na kan ti la kan nih kan umnak kha tlik lo awk ṭhat lo ka pawngkam vialte an tlik ruangah ka tlikmi kha si. Atu hi leisan ah inn kan lang i kan inn le kan lo kan umnak vialte kan tlik tak. Vawlei a si caah khan si ko. Dawmi unau hna nih zia tu ding caan ah keimah i si thawk in kan dihlak in kan thlarau mei te kha mitter ti hlah usih, kau ṭhan hna usih. A liam ciami caan i Bawipa kan dawt bantuk khan daw ṭhan ko hna usih. Na har lio caan zong ah Bawipa kan dawt tuk rak ti ṭhan ko. Hallelujah! Hallelujah! Sermi thil vialte ka lamkaltu an si dih, ka nunnak ah khat tuk. Fiang tein hmuh kho usih law vawlei dihlak biakinn a si. Biakinn i hallelujah amen ka thangṭhat lai a nuam tuk dakaw kan von i zul hna i khakha Bawipa nih kha caan si ti loin kan inn ah hallelujah ti revival tla seh hallelujah hallelujah kan chungkhar dihlak ah Bawipa nih thla cam cang hna seh law hallelujah revival tla cang seh tiah kan duh caah hi caan hi Bawipa nih a kan chiahpiakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Kan taksa der lio ah kan thlarau ṭhawng seh ti Bawipa nih a kan duh. Kan nih cu si lo. Kan thlarau a der i kan pum zong a der dih, kan taksa zong a der dih. Thlarau lei i zawt cu kan ṭih lo, taksa zawt cu kan ṭih tuk hoi. A Bawipa nih harh ti si la. Covid kan va ṭih khawh ning hi mak hna pahnih kan i ṭat. Na mak ah khan khamhnak um lo ka dawt le hna. Covid kan ṭih tuknak ah mah kan i benh tuknak ah kanmah chung zong kan si ko. Hi a hri a lang dih. Mah kan ṭatnak hri hi a lang dih cu tuk tiang in kan ṭih. Natein thlarau lei Covid cu kan ṭih lo. Dawmi unau hna, Pathian rianṭuantu si thawk in kan dihlak thlarau mi vialte hna zumtu dihlak thlarau Covid kan tam tuk la tiah ka ruah. Kan ram hi i check thluahmah hna u si law atu ah hin. Pathian hi si law prophet rak kan piuh tluahmah Jesuh Khrih ri ra seh law rak kan check seh law operation hi rak kan tuah seh law thlarau lei Covid kan tam tuk la ka ti. Thlarau lei na Covid hnu ah cun thlarau Covid zawtnak taksa taksa Covid tu lio boruak si ca boruak ning ka chim la. Taksa Covid a zawmi pawl khi rim an thei lo ti si. Thlarau lei na Covid cun Pathian bia le hla naa lawm ti la lo. Hla na sak zongah thlum ti la lo. TV na zoh lai, hla na zoh lai. Ai a ṭha lo tuk na ti lai, a dang line dang na thlen la. Thla na cam lai, na biathli tla kho ti la lo. A thu ti la lo. Bible ca na rel lai, Bawipa aw na thei ti la lo. Kha bak khan cun thlarau lei Covid ka si ti kha rak thei ko. Thlarau lei Covid hnu ahcun damnak. Hallelujah. Damnak a hau cang dawtmi unau hna tu ding caan ah. Thlarau lei kan Covid sual a si si ahcun zei thla kan tuah la? Covid zawtnak kan i ralrinnak dingah stay at home a kan ti salam ai. Inn leng chuak ti hau i khum u kan ti khum nun naih cang hau. Hallelujah. Nangmah le Pathian hawikomh cang hau. Inn chung bak ah biatak ten ihnak khaan ah lu sam hmang loin Pathian he i hawikomh lawnglawng na dam la. Hallelujah. Kan thlarau mei kau ṭhan hna usih. Na thlarau mei a fami te kha kau ṭhan. Bawipa nih ruatnak aan pek ṭhan lai. Lai nih rak zohmi vialte hna, ai lai in ka zoh ko a poi lo tiah rak ti hlah. Pathian nih bia ka ruah ti khan rak ruah lo na thlarau ngan a dam colh lai tu zing caan ah. Kan thlarau damter a duhtu kan Pathian si. Hallelujah. Harnak caan ah der a kan sat lo. Bawipa sunparnak langhter ding kha Bawipa nih a kan duhmi si. Hallelujah. Kannih cu ai zeitindah kan nun lai? Ai zeitindah kan um lai? Ai bom thawng lawng te kan thei. Kan thin a phang tuk kan ti. Kan thin a phanmi le bom thawng kan theihmi ah khan cu nakin a miak deuhmi cu thlarau nih biathli ruah kan duh caah Bawipa he i hawikomhnak kha nei chin ko hna usih. Nikhat ah nai cheu na hawikomh a si si le tam deuh nazi pakhat tal kha rak i hawikomh kho hna usih. Hallelujah! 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 Kan dar lio caan ah Bawipa nih sunparnak langhter a duh. Paul le Silas kha an dar lio caan ah khuaruahhar in thawnginn chungah thla an cam tikah khan Bawipa sunparnak a lang. Thawnginn innka vialte aa ong dih na mei le khana um lawng hmanh si loin ral Bawipa le innchung kongkhar an piangthar kha. Dawmi unau hna, na thlacamnak le na nun hmang in na pawngkam khamhnak hmuh Bawipa nih a duh, duh hna. Phamhnak, khamhnak an hmuhnak dingah timhpiakmi aan neihpiakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Pahnihnak ah harnak kan ton lio caan ah zei bantuk dah kan ruah lai ti si ahcun Bawipa kut chungah kan um timi hi philh hna hlah usih. Hallelujah. Psalm number tu nai kan siama nu nih a rel kha 23 chungah thihnak horkuang phan mat ning lo Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo zei ruangah nangmah nih na ka umpi ti ka hngalh a ti. Bawipa nih a kan umpi timi hngal hna usih. Bom thawng kan van theih kan lau tuk ning khuaruahhar. Ti ka u. Hika lei station lei hna kan kanmah lei khi ka cawbuk lei khi a thang deuh. Kan pawng bak ah kan inn pawng kan dum lei ah khat khat rak rak tla. Bom kha rak tla. Dum lei horkuang lei a thang a tlirh tuk kan inn vialte tlirh dih. Taksan cu ka thin a phan tuk ning hi aw ma hi zeitin ka lung nih tha kan lung thap la pa lo tikah khan a thaizing hrawng ni hnih hrawng kha ka lung tur peng. Mah ai Bawipa nih biathli a ka ruahmi cu Zeidah Bawipa nih a ka pek ti si ahcun Pathian bia a ka pekmi cu lungpi chungah ka thlarau kha him te na chiah ko ti. Hallelujah. Hallelujah. Psalm 31 a me 31 a me panga ah ka thlarau kha him te lu na chiah ko cu te. Na kut chungah ka thlarau him te na um ko cu te. A cunglei ah lungpi chungah dok kan thlarau chiah cu. Lungpi cu zeihmanh nih khuai khawh si lo. Cu lungpi cu Jesuh Khrih si. Hallelujah! Cu chungah him te kan um hnu ahcun zei nih dah kan tong khawh lai? Kan pawng ah thihnak horkuang hmanh ah kal hmanh law ka ṭih la lo ti caah kan pawng ah thihnak cu um zungzal ko lai. Dawtmi unau hna, hi hna a har deuhmi harnak hmanh kan tong kho men chim awk ṭha lo. Asinatein Bawipa kut chungah kan um timi thei hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih zeizong vialte caan a neih dih. Kanmah caan rikhiahmi cungah kan um lo eh. Bawipa caan rikhiahmi cungah kan um. Hallelujah. A caan cu kanmah nih minung lei tuak kan khua kan tuak i thil sining i khi dra thil i a sining minung kan sining kan tuah natein kan Pathian cu tabau a lun a lunmi khi si. Tabau ah hlei rian a ṭuan zungzalmi Pathian si. Kan ca ṭha bik i khua a khang zungzaltu Pathian si. A mak tuk tete ka khan ta la Bawipa nih a herh ti si la. Tu lio ṭaih puai lio har lio ah loklung ṭaih puai kha nan theih la kan hnulei thla thla chin hrawng kha mu. Loklung ṭaih puai lio ah kan nih cu vok kan zuai vok kan vok fa ngei ding si. An ṭaih puai saling ni kha ni za le ni hlei nga ah hin vok fa hi an nei ti si cu. Ni za le ni hlei hnih in ni ni za le ni hlei nga ah hin vok fa an hring lengmang. Ni za le ni hlei nga ni hi loklung an i kah saling ni zingka nazi panga bak in zan khuadei an i kah lio bak kha si. Mah lio khan kan vok fa ngei ding si. Kan zoh ngam ti lo. Kan sang lei ho hmanh kha kal ngam si ti lo i ka hin lei a lang tlang khin kan bih na ten kan kal ngam lo. Vok rawl kan pek hmanh ah khan minute panga kan leh i thli vir kan tlik ta. Kal kan kal ngam lo, ho hmanh khan kal lo. Cycle zong pakhat hmanh kha kal lo. He an i kah tuk lio bak kha si mah lio caan ah ni za le ni hlei nga kha loklung an i kah saling ah kan vok fa ngei ding si. Kan lungre thei tuk. Kan hlawm ngam ti lo, kal zong kan kal ngam lo. Natin Pathian cu khuaruahhar tuk a chimmi a caan a thiam tuk ning le tabau ah luin a simi kha ni hlei nga nei dingmi mah ni bak ah khan a rak ngei lo cu kan vok fa cu. A ngei lo i ma cu loklung cu ni kap i ni khat ni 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 thumnak zingka nazi pakua le cheu tiang khan thawng a thang i cu hnu kha thawng thang ti lo. Cu hnu cun kan va kal. Ni hlei sarih ah kan va kal. Ni hnih a luan hnu ah kan va kal. Kan va kal i nazi pakua le cheu bak ah khan meithal aw kha a dih i pakua le cheu in kan va kal i kan vok cu nazi pahra in nau neih aa thok. Hallelujah! Hallelujah! Pathian hi khuakhan hi a thiam tuk i kan Pathian hi dawtmi unau hna kanmah nih cun vok fa cu cun a kan chimhmi cu vok fa cu a luan cu an nupa chungah an thi dih ti si. Ehe kan vok fa thi dih lai. Kan kawl tang vok fa cu oi khat hrin ah pakua pahra hrin tingruk ting sarih mu kan hmuh. Eh tangka kan hmuh mi zong dih dih la zeihmanh zong kan hmu ti la lo tiah kan ruah. A zei nemmam cu Bawipa cu tluk khuakhan thiam cu ani a cang deuh an chuah tikah ani luan an chuah tikah an ṭhawng tuk ning hi khuaruahhar si. Vir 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 an tli zohkhenh hau loin zan ah mei vang hlah u ti si mei van loin vei kan zoh cu mu vok kha mei van lo zoh mi zan khat lawng kan zoh. Oi dang ah zan thum hin va vai vok fa kan zohkhenh i kan tho peng nazi pahnih dan kan tho peng mi kha zan khat lawng kan zoh. Bawipa nih khuaruahhar si. Hallelujah! Kan Pathian hi khuakhan tuk thiam tuk cu. A caan hmaan te Bawipa nih khua khang zungzal. Kanmah tu hi kan hngak kho lo. Kan hngak kho lo. Kan i hnawh tuk tawn i. Ai a cu bantuk kan ram cu a ṭha zawzok se ti ka duh eh. Thaizing kup tip tu ah meeting an tuah cang lai a ṭha cang lai kan hei ti. Ram ṭhat lawng te kan duh i ai hi bantuk boruak hi bantuk vai uknak hi ti kum hra zong va rau ko seh Bawipa caah a kum a um i kan nih caan kanmah nih caan khiah piak khawh si lo. Hallelujah. Hallelujah. Cu caan sang catialtu nih Bawipa cu lungsau in ka hngah lai ti cu hngah nun Bawipa nih a kan cawnpiak. Kan hngah khawh lo caah kan sunghmi tam tuk eh. Siadal nih thawngṭha rak chim ka philh kho bal lo tu tiang ka chim tawn. Kan sak hi kan nu le nih an chuan i kan ngakchiat lio ah kan hngah kan i ngaih tuk ei lai kan i ngaih tuk i a hmin hlan ah kan hauh peng ka nu kha ka nu sa ka duh tuk kan ti lengmang cang i a sa a sa cu pek lo in a hang lawng kan co ti a hmin lo khawh lo caah ka philh kho lo sia lip thawng hra chimmi dawmi unau hna nihin ni a Bawipa nih thluachuah tam tuk pek a kan duh na tein kan hngah khawh lo ta dok aw a sa tu a thawmi ei lo in a hang lawng kan din tawn cu. Thluachuah tam tuk Bawipa nih pek a kan duhmi kha thluachuah tlawmte lawng kan hmuh cang. Cucaah an dawmi unau hna tu ding caan ah Salm chungah kan timi Salm 18 Salm number 31 ah Bawipa lawnglawng hi kan ralhruang ṭha bik a si a ti. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa lawnglawng hi kan himnak a si a ti. Bawipa lawnglawng hi kan i bochan ding a si dawtmi unau hna. Tuzing caan ah zeidah na lungre theih? Ral ruangah maw, Covid ruangah maw na lungre theih i na thlarau thazaang a der? Tuzing caan ah Bawipa nih thlarau thazaang thar la ṭhan hna seh law. Hallelujah! Amah kut chungah him te na ka chiah ko timi philh hna hlah usih. Bawipa kut ah him te ka kan um ko. Hallelujah! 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 Ka thlarau kha amah chungah chia. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa kut ah him te ka um ka thlarau a chia rak ti ta hna usih kan dihlak in. Bawipa kut ah ka um, ka thlarau him te na chia amah chungah. Hallelujah! Hallelujah! Tuzing caan ah dawtmi unau hna, nangmah na khuatak khuatuak tan mi khi si lo. Bawipa nih a tuak tan cia mi chungah kan kal. Kan ni le kan thla hna cu a cazin chungah khumh dih. Covid in ka thi sual lai kan va ṭih ngai. Bawipa cazin chungah Covid i thih ding na si cu na thi ko la. Hallelujah. Hallelujah. Siadal hna khi mak pahnih bak a a khu a vai a ṭat i Covid thi a ṭih ngai phun khi si men la. Kan ṭih tuk zongah kan thi le lo Bawipa kut chung kan um a si si ahcun. Hallelujah. Kan ṭih lo zongah kan thi la. Bawipa rikhiahmi chungah kan um. A pathumnak ah zumtu kan tonmi paoh hi Bawipa nih zeitindah a kan ti ti si ahcun a khuakhan chungah kan kal caah hallelujah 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 Bawipa kut chungah kan ummi Bawipa khuakhanmi chungah kan ummi a simi hi harnak zong vanchiatnak zong ṭhatnak zong Bawipa nih siter a kan duhmi lawngte si ko. Isaiah 45 a hme pasarih chungah ceunak zong ka ser, muihnak zong ka ser ti. Thluachuahnak zong ka ser, vanchiatnak zong ka ser ti. Kanmah chung hi ayo vanchiatnak kan tong khun rua ti na ruah kho men. Bawipa zumtu kan nun lam tluan ah a ṭhatnak lawng si loin a chiatnak tuar zong Bawipa nih a kan set. Cu chung ah cun a kan kalpi i Bawipa nih luatnak lam zong a kan serpiak ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! Korin chungah na in khawhmi leng harnak aan pe le lo a kan titu Bawipa si. Chuahnak lam a kan serpiak khotu Bawipa si. Hi harnak ah hin Bawipa nih thazaang thartu, thlarau lei thluachuahtu i lak ding Bawipa nih a kan duhpiak. Bawipa a hna tlak lo ahcun na samfa fa khap hmanh hi vawlei ah a tlakter lai lo. Bawipa a hna tlak lo ah si si ahcun Covid zong nih aan tongh kho aan tongh cu aan tongh ko la natein na thi hlei la lo. Hallelujah. Thihnak tiang tiang na cung phan la lo. Kan sang lei zong an zaw tuk. Tu zong kan pastor pa le innchung kha an dihlak in an zaw dih. Natein Bawipa nih thihnak tiang sanh hna la lo ka ti. Ka thlacamnak ah cu rak ra. Vulei nih harnak tuar Bawipa nih a kan senh ko dawt dawt dawtmi u le hna. Sifah zong a kan senh, mualpho zong a kan senh, thangchiat zong a kan senh. Cu vialte cu kan thlarau nun ṭhawnnak ding tu ah khan rak si. Hallelujah! Cu zan ka Paul nih nunzia ka thiam tuk ti. Sifah zong ka thiam, rum zong ka thiam. Zeizong vialte hi ka thiam dih a ti zei ruangah Bawipa nih a rak tonter caah a si. A har tuk e kei cu ka fuam lo e rak ti hlah. Na tonmi cung tu ah Bawipa nih sunparnak langhter duh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih na duh ning ah aan hruai le lo, amah duh ning tu in aan hruai lai. Hallelujah. Kan nih cu kanmah tu nih ko Bawipa kan hruai cu. Bawipa ka lei rak ka kalter, Bawipa si lo cun a khi ka lei kal khi cu ka fuam lo, ka lei rak ka kalter kan ti. A si lo. Amah nih a duhnak lam tluan tu ah Bawipa nih a kan hruai. Cu chungah cun Bawipa nih kan ca a herhmi vialte a khaan ko. Hallelujah! Thaizing kong na lungre thei mu ka dawt le hna. Na eidin kong dingah na lungre thei maw? Kungzi hnung a kai tuk ruangah na tha dih ma khua na ruah i datsi man thong hra si kalan khat ah thong hra si ti se lungre thei tuk si ti. Kha facang man tlawmpal ah ting khat dengmang phan te la. Kan lungre kan nguan kan tuak. Tuak hlah. Bawipa nih cung i a zuangmi va hmanh khi rawl lo in ka chia lo ti cu. Hallelujah. Hallelujah. Nang cu na inn ah khan facang a tuntun in na chia i tam taktak i mi cheukhat cu an chia an ei cawk lo i Santlai lo mi harsa an pawngkam pek dih an siang lo rungrul a um dih cang. Dawtmi unau hna, kannih cu Bawipa nih a kan cawmtu kan Pathian si caah hallelujah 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 thaizing kong ah na lungre rak thei ti hlah. Kiptuh kong ah na lungre rak thei ti hlah. Ka fale zei bantuk in dah an um lai? Zeitindah ai an catang vialte a luan dih cang ati na lungre thei kho men. Kan Pathian cu khuakhan thiam tukmi si. Hallelujah. Kan rawhnak ding khua kan khan piak bal lo. Kan caah ṭha bik khua kan khan piak. Cucaah cun hnangam te tu khan rak um. Na kut cungah zeihmanh a um lo zongah Israel mi hna kha Egypt ram an chuah lio ah tangka tomtom an i put ṭun lo, facang a tuntun an i put ṭun lo. Kum 40 hna cawmtu Bawipa si. Hallelujah! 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 Bible cu thiang ka rel i thazaang ka ngah tuk. An phanat zong a ṭhat lo ti cu. Kan herhmi vialte Bawipa nih a kan khanpiak timi na pep hlan lo ahcun mi hawi na hngar peng la. Mi angki dawh te na hmuh lai na hngar la. Mi hni dawh te na hmuh lai na hngar la. Natin na luthlung in na kezik tiang Bawipa nih ṭahuan aan lakmi na pep hnu a si ahcun hallelujah na lungthli tum bak khi Bawipa nih tlinter la cu. Na duhmi phanah na duhmi angki na duhmi ṭazaih tiang kha tlinter lai. Hallelujah. Tete ka khan ta la Bawipa nih herh ti si la mu. Zeitik kum dah si a kum kha cu ka thei ti lo. Siama nu tial vai American kal lio kum kha kan hnulei kum ma kum chin ma si. Kum chin kha rua ka ti. Tete ka khan la mah zong um caah mu. Ka khan tawn lengmang mi si ma hi. America na va kal i thlaruk a rau. Makhat Bawipa nih khan nu sawmu a pek tikah siang siang kha siang siang phone rak ka chawnh kha siang siang rak ra ta rih lo herh tuk mi um a ka ti. Eh ka ti ka va kal an inn ah. Ka va kal i mah khan America a liam cia mi caan i thla kan cam mi te kha Bawipa nih khan Bawipa nih thla kan cammi a tlinter mi si siang ka lawm tuk mah ruangah hin ka hmuh mi chung te hin cheuhra cheukhat kan pek ve tiah ka ti i makha thlacamnak laksawng kha ka pek i thlacamnak kan nei. Mah lio caan ah a fapa siang siang ngakchiat lio te si kum thum hrawng si la dak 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 ihnak khaan ah va kal cu a va kal i cucu zeidah si hnga tiah ka ruah i kei zeihmanh ka thei lo. A va kal i an nu America nih rak i phurhmi phanah ṭha taktakmi lady su special bak rak put hi. Mah cun ka nu ti nang cu phanah tampi na nei mah siama nu hi mah kedan hi ṭhen ko a rak ti a rak pek a rak ka pek. Hallelujah. Mah lady shoe te kha ka rak duh tukmi rak si. Kan pa nih i cawk a ka ti lengmang i kaa cawk khawh lomi kha rak si. Cucu Kawlram lady shoe si lo American lady shoe bak kha Bawipa nih a ka pek. Hallelujah. Cucu siamah nu ṭial zong kha thinlung chung um lomi a fapa ngakchia te hmang khan Bawipa nih khan ka herhmi a theih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawmi unau hna, na theihmi, na neihmi, na nangmah i na saduhthahmi khi na chungmuru te na duhmi tiang khi Bawipa nih tlinter khawh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun Pathian hi kan caah kan luthluk in kan kezik tiang in ṭahuan a kan latu a si timi philh hna hlah usih. Hallelujah. Nihin ni ah hin kan sining a theitu Pathian si. Kan uarmi zong a theitu Pathian si. A miusa tiang a thei dihtu Pathian si. Hallelujah. Cucaah tuzing caan ah Pathian hi Pathian a hna a tlak lo ahcun harnak kan tonmi hi Bawipa kut chungah kan um caah Pathian a hna a tlak lo ah a hna a hna a tlak lo ahcun mangṭam zong kan thi hlei la lo. Paul Daniel i a hawile pathum kha meiphu chung cu an paih ko hna, harnak an tong ko. Asinain e ti Bible ca na rel ahcun meikhu haw hmanh an nam lo ti. Hallelujah. Mei nih a kangh cu chim lo, meikhu haw hmanh an nam lo. Bawipa nih an cungah khuaruahhar a huhphen hna. Harnak cu kan tong lai sihmanhsehlaw harnak chungin Bawipa nih a kan huhphenh zungzal lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan har ko lai, tangka zong kan ngei le lo. Sinain ei lo in zeitik hmanh ah kan um le lo. Kan ca ṭha bik khuakhangtu Bawipa si. Kan paw a kan cawmtu Bawipa si. Kan rawl ruk ṭha bik Jesuh si. Siama zing men nih hla sakmi kha. Rawl ruk kan rawl ruk Jesuh si kha. Har lio caan zongah a kan khamh zungzaltu. Hallelujah. Kan har lio caan thawnginn kan um lio caan revival a tluntertu Bawipa si. Cucaah cun tuzing caan ah hin Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11 chungah nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh ti. Nanmah nih nan hngal lo ti. Cucu vanchiatnak si lo thluachuahnak si a kan ti. Thlarau lei thluachuah kan hmuh khawhnak ding tu ah thlarau mei tu kha kau hna usih law. Hallelujah! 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 Na thlarau mei kha rak kau cang hmanh. Na nunnak ah khan thiang thlarau he a thar in hawikomhnak rak ngei than hmanh. Khuaruahhar in Bawipa nih luatnak aan pek than lai. A palinak ah kan harnak hi Bawipa nih thluachuahnak kan hmuhnak kutka lam ah Bawipa nih ser hna seh tiah kan duh. Hosi dal nih cang hlei nga nak na harnak horkuang kha thluachuahnak kutka ah ka ser lai ti. Hallelujah! Nihin ni harnak kan tonnak hi thlarau lei kan thlarau lei kan ṭhawnnak le thlarau lei thazaang kan laknak le thlarau thei kan tlainak ah Bawipa nih thluachuahnak rak kan pe seh. Cucaah cun dawtmi unau hna tuzing caan ah kan harnak ruat loin Bawipa sunparnak a langhnak ding tu ah kan nunnak dihlak hi Bawipa sin tu ah thar in thazaang la ṭhan hna u sih. Pathian bia ngaimi dihlak hna tuzing caan ah hin Thiang Thlarau na nunnak ah zeidah rian a ṭuan? Na khuaruahnak vialte le na lungput vialte ah hin zei bantuk in dah na nunnak ah na nunnak ah na um i a liam ciami caan zei bantuk in dah na lung a dong? A thar in tuzing caan ah Bawipa nih harnak caan ah a dermi siter kan duh lo. Harnak caan ah thlarau i a ṭhawngmi siter kha a kan duh. A pahnihnak ah harnak kan ton lio caan ah Bawipa kut chungah kan um tiah hnangam tein kan zumhnak kha Bawipa sinah aa ap ding kan si timi kha philh hna hlah usih. A pathumnak ah zumtum kan tonmi paoh hi Bawipa khuakhan a si timi hngalh zia thiam hna usih law Bawipa nih timhpiakmi a kan neih timi hi hngal ko hna usih. Palinak ah harnak kan tonmi hi thluachuahnak lam ah Bawipa nih serpiak a kan duh timi hngal hna usih law dawmi unau hna tuzing caan ah Thiang Thlarau nih kan nunnak ah Bawipa nih rian a ṭuan caah kan dihlak in thlacamnak kan nei hna lai. Kan umnak kip ah Bawipa sinah thlacamnak kan nei hna lai. Kan thlarau thazaang a der sual sisi ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak kan sawm ṭhan hna lai. Bawipa sinah kan nunnak dihlak Bawipa sinah kan ap hna lai. Aa pummi dihlak kanmah le kan serem ning in kan ṭhutnak a simpi lo sile kan der hna lai i simpi sile khukbil bu in Thiang Thlarau a thar in hi har lio caan i thlarau thluachuah thartu rak ka hrawmh ṭhan law ka thlarau mit tu ei derter ṭhan law ka thlarau mei a mit dikmi hi Bawipa nangmah nih rak ṭhangh ṭhan rak kauter ṭhan ko tiah kan dihlak thlacamnak kan nei hna lai. Online rak ummi vialte hna zong kan ṭhutnak hmunhma te khan kan kut thliar bu in kan nunnak apnak thlacamnak kan nei hna lai. Kan dihlak in Bawipa sunparnak oi sarih kan pe hna lai kan dihlak in thlacamnak kan nei hna lai. Hallelujah. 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 Hosanna amen. Hallelujah. Thiang Thlarau Thianghlim Bawipa tu zing caan ah kan thazaang ter lio caan ah Bawipa ṭhawnnak pe a kan duhtu Pathian Bawipa nangmah na si. Oh hallelujah Hosanna kan lungdong lio caan ah kan lungretheih kan vansan lio caan ah hallelujah ori ni kai shai o shara mari kai shara kai sai kai sai kai sai ṭhawnnak pe a kan duhtu Pathian Bawipa nangmah na si. Na fale vialte hna cungah Thiang Thlarau Bawipa na ṭhawnnak lang seh law thlarau lei thazaang a dermi vialte hna nih ṭhawnnak kan hmuh ṭhan i kan harnak vialte Bawipa nangmah nih a thar in hasar kai shia kai share kai se Oh Thiang Thlarau thianghlim luatnak kan pe ko kan sualnak vialte kan ngaithiam ko thlacam kan daithlannak vialte le Pathian bia nangmah he hawikomhnak kan daithlannak kan sualnak vialte kan ngaithiam ṭhan law harnak caan ah darmi si loin a ṭhawngmi le harnak caan ah Bawipa ka Pathian aw Bawipa thlarau biathli a theimi le thlarau lei thazaang a la ṭhanmi tu kan si khawhnak ding ah Thiang Thlarau Thianghlim Bawipa pumpak cio nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pe ko. Oh hallelujah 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 Thiang Thlarau ṭhawnnak an cung cio ah phan dih ko seh. Hallelujah an tei khawh lo ramri ral vialte teinak hmu hna seh. Hai share kai share kai share tu ding caan ah taksa zawmi vialte hna zong nih damnak hmu hna seh. Jesuh kan damnak na sinah an cungah damnak phan seh. Jesuh. Jesuh na min damnak kan kuat a si. Ral ruangah thinphang a laumi vialte hna zong nih hnangamnak hmu hna seh. Hai shia kai shia kai shia kai shia kai she. Hallelujah Bawipa ka Pathian oi le dina lungrethei vansang mi vialte hna zong nih hai shia kan ca kan ca khuakhangtu Pathian kan rawl ruk Jesuh na sinak kha pem dih hna seh. Tuzing caan na thiang thlarau umpi na an cung cio ah phan dih ko seh. Thlarau lei darmi vialte hna nih ṭhawnnak hmu dih ṭhan hna seh. Hai shia ramai kai shia hai shia amen Bawipa kan i lawm. Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Tuzing caan ah Bawipa na bia na kan theihter. Na aw na kan taihter. Luatnak na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ti chim bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ka lawm nan dihlak Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh.